subai langnai sigede ye nangkangge ulo sung salaigoi minister bai salaigoi ini ang kok sajak ni kok du sang ang thang thik minister ora ini 5 tarik sangrong sal mujarago Telemra division ni bisingo klaijak Gilatuli Regional Committee Miro ang soigo sini Gilatuli Regional IPF ini Presiden Boron Gonang Lolit Deborma थांनाय puja ba dirga puja ni sekango bolonggo थांथानिगो bo accident gei thungarok laijak abono naina bagei tini sini Telemra division ingei sini TNA trop theke tinoro just sukmani kisa suba suk khalai dekha tinor jaga phai sokhaike sini TNA ni secretary boron ganang sar Ishor Koloi te sini sar tongo Telemra division advisory board ni TNA ni chairman sini sar Soptom Hori Jomatia te sini youth ni Telemra division ni secretary boron ganang Rajesh Deborma te Kolojit Jomat Deborma te loge tong oro lukel ni borok maige phage sing kini je subani subalaika o bisingo sing kini laike oro boni sak hamiano naimani bisingo sing laike ne dukhunangkha te sing bono subanai just mamani sing khobor na hoitongnai sini IPF ti trop theke ba TNA trop theke sing bono je hamya sak sing nainai bono subanai te sini sar bolongte Tiprasa Hamkrai Montri sini sar mebar kumano bo sing mai marogo mani humole bo haino thanai lokhi pujani sekango bo khobor manai just sukmani mairung rok sam rok bo rohorkha mono bo sing hammaya paru sini Telemra division trop theke ingka haini bangai sing sini Telemra division ni sing dekto tongo sing bono naina bagai sing je hamya sak sing boni nukhumno sing naina.